Guys, pinso pen arloso one night along ekta room along dorapet te. Kosonpo? Pinso pen arloso berapetlo pulote kopi tong chemanji ne, laso alam abangke hula nangpinan aphan le charjudetnon. Lapen nangpinan ta ave, majok ta nangthan abang avelang pulote hedi, example alam ne nangthanpo, meng pen phiju aphan hedi elongvet ejo bak beng rapchom nom anke adap nanglangon. Hala meng pen phiju atum kopi tong chemanji ne. Chinilo. Anpen ta nang approve bisas se pulo tangte nangle inut bak pinso along hedi ejo bak bedunkok non anke adap nangchimunthi non. Or excess matha damde ri, ejo ta matha ri de, overthinking detlo nangtum. Overthinking kalilo lake, ahok alam si ne nangthanlo. Reality alam si ne nangthanlo. Ahok he alam ke ne majok ko nangthan theke. Komatlo nephan nangchingkiji number nangpinon. O, tanu ko nangphan nangchingki aphan along number nangchipi ke. Ne non ta ne boyfriend chelong thekthelang, lasi nangtum non number chohang detlo. He ko nangle non amat le nang boyfriend kachelongji ma, bang arloso binong atum ningkon. A boyfriend kave atum do, latum ke anta beauty parlour along kache make up damji, asuri suri atangka kethok arji chepameji aphan. An ningkon bang single si kedo nangbomlang ho. Anke nang arloso ta angpang thulang ko. Nasi pinso atum kelura a number nangchipira nangphan dating aphan nangchipon pura. Nang ke der chot alang nang boyfriend kachelong aphan he. Der pi kalang nang ke. Number nangpinon de, kanghon pen. Nang boyfriend do do vek la, nangphan ne number nangchipinok ne he. Bang bang atum chethan than. Arloso atum beauty ke lipstick pen pu ahokpet ma? Na na na. Kalang oi po. Arlosomar atum beauty ke lipstick pen kali. Latum ke hedi make up ajoine. Hula beauty parlour along dampo. Asuri suri atangka thok dampo, amahang chipanaipo, amahang la chomprok eng ajo abangke la kopi aduk hedi thok pabat pabutpo, hi pabat pabutpo, lahai pensi pacheklam ipo panai le titi. Anke hula angtur abangke la pamo pen nangkipu a lipstick hedi chihidun pa-er mo titi jo. Lason henlo arlosomar atum a beauty abangke. Pulo tangte, kikiss ke pinso atum a duty lo bo. Laso alam abangke, la lip kiss lok alam abangke hedi, pinso atum a duty lone, arlosomar atum a duty lone, hala nangpinan aphan le charjudetnon. Nangpinan kosonsi nangphan nangkevivi ma, hala nang boyfriend he. Nang boyfriend do pulo tangte hala aphan le charjunon. Pinso a duty ma, arloso a duty ma. Ini ke lip kiss ke hala chainong, mithan, ingnar atum pen ke lip kiss ke chikiss kilo ke di. Ma koson. Lasi hula nangpinan aphan charju tha laso alam abang. Angpare, jongsi so pinso abong ahan komane pinso kiss te kosonpo? Mesenji ma? La abangke nang komat abong aphan nangkipu lone, arloso abong aphan lone, pinso abong aphan lone. Non ephong video semar thup peme noi, arloso abong aphan ma, pinso abong aphan ma nangthan dak noi, anke ako answer nangpidun thupo. Arloso atum he pi abra color lo chi-i ke. Nangchethan tha dei. Ha nangmethang aphan charju noi tema, nang ta arloso lo bo, ma hijira, ma pinso. Nangmethang aphan charju non te. Non along ke kangsam arui apot la okreng abra si chihung-i bo. Okreng la ingnar areng pen keselam, kindu areng pen keselam, kalite chainong areng pen keselam abra haihui he. Lahai abra do bo. Lason a color si chihungji bo, ne matha ateng te lason meme, athe non along ke kangsam lo mati di. Kangsam arui ke ar-om sop nang ke ho. Kalima. Reng tap re re si. Ha ba, nabung ta na the varet ke. The, ko-an tong the lo ne, measurement ene de lang ke ho, chechinine la. Ha, ingnar an do ma nangbung. Ante dinosaur an dokok ma nanglai sen ke. Na, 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 na. La-an ke ave he. Kopine ho. La-an. 4-5 inchi bak. Ba do musi ta 5-6 inchi la-an bak doji. Lason langji ma pu nephan SMS, private SMS nangpipi. Lason haino de, Karbi an chipu nangne chino bo. Nanghan nangkachinungri lo, Mindarson. Chi, ne chitin koklo. Alam abangke nangli hedi, comment jongsi reply ji pulo tangte, hala nangliphan private message along jongsi lason lam juno, kijuno nangpu pulo tangte hala private message along le hedi, pu joinon, ningje joinon, kalite halaso abangphu aphan hedi, block chek noi. Anke halaso amonit message ta nangpi un-elo, anke nanglam kanglit ta arju joplotpo. Monit atum aphan ke reply japji pulo tangte, lason monit kehingno atum aphan abangke reply japji pulo tangte, jo parni de nangli video semar ta hedi, pajut un-elo latum aphan ke. Lasi la kehingno bisi bisi atum aphan abang ke nangli block chengnon, akalite latum aphan hedi report pidetnon, anke ingsam rapripo. Lason social media along lapu videos kachelam pen, video kachesemar pen ka-reply abang ke kadokave aphan ta rupruilo, lapen anpar abang ke kelangdun atum ta langnodak, lapen anpar abang ke nangli methang aphan ta asap o kache-effect abang hedi dokok titipo alam abang ke. Dei. Ning oi ri.